Asosiasaun Halibur Defisiénsia Matan Timor-Leste komemora Loron Mundiál Direitus Umanus iha aldeia Haimanu, suku Beco, postu administrativu Suai Vila, munisípiu Covalima. No hatudu ba ita-boot sira katak ami la'ós saida mak ita-boot sira-nia interpretasaun. Komemorasaun Loron Mundiál Direitus Umanus ne'ebé realiza husi Asosiasaun Halibur Defisiénsia Matan Timor-Leste, sesta-feira semana kotuk iha Covalima, hala'o mós Marxa da Paz hale'u aldeia Haimanu, partisipa husi reprezentante administradór postu administrativu Suai Vila, komandante eskuadra munisípiu Covalima, diretór ezekutivu HDMTL, reprezentante ZEESM-P, xefe suku Beco no komunidade husi suku Beco. Diretór Ezekutivu HDMTL, Gaspar Afonso, iha entrevista hateten, atividade ne'e hakbesik ba komunidade sira iha área rurál atu entende di'ak kona-ba defisiénsia sira iha direitu ne'ebé konsagra ona iha Konstituisaun RDTL, artigu 21 no artigu 16. Gaspar Afonso hateten, mundu hotu-hotu selebra Loron Mundiál Direitus Umanus, inklui mós Timor-Leste. Di'ak, ohin ita mai hamutuk iha postu Suai Vila, munisípiu Covalima, suku Beco, aldeia Haimanu ne'e, objetivu ita hakarak lori atividade hirak ne'e mai besik ema ho defisiénsia iha área rurál. Atu hatete katak komunidade sira tenke entende ona katak ema ho defisiénsia ne'e iha nia direitu ne'ebé mak konsagra ona iha Konstituisaun RDTL artigu 21 no artigu 16. No mós selebrasaun ida-ne'e ba Loron Mundiál ba ema ho defisiénsia no Loron Direitus Umanus. Ohin ne'e mundu hotu-hotu selebra, nasaun hotu-hotu selebra direitus umanus. Entaun, ita-nia Timor-Leste, ita labele ko'alia de'it retórika, maibé ita tenke tau prátika, ema ho defisiénsia bele goza duni nia direitu. Ohin saida maka ha'u-nia intervensaun, hakarak husu ba komunidade, ami lori programa no atividade sira ne'ebé mak AHDMTL iha, atu mai hatudu ba komunidade, hanesan korajen ida ba sira, atu sira bele husik sira-nia oan, bele bá partisipa iha organizasaun sira ne'ebé mak sira mahambat atu tela ba. Aleinde ne'e, xefe suku Beco, Arlindo Bernardino Lemos, sente orgullu no agradese ba prezensa HDMTL, hodi motiva komunidade defisiénsia sira ne'ebé durante ne'e izoladu. Iha loron ida ohin, dia 10 de dezembro 2021, loron sesta-feira, ha'u hanesan xefe de suku Beco sente orgullu tebes ho prezensa ADMTL nian iha ami-nia suku, hodi mai motiva loke ami-nia komunidade sira ne'ebé mak durante ne'e izola hela ninia oan defisiente, defisiente ba kualkér tipu defisiente, ne'ebé sira izola hela iha ne'e, sira mai iha ne'e, sira loke hela komunidade sira-nia laran, ho ida-ne'e ha'u agradese tebes, atu nune'e ha'u-nia komunidade sira iha suku ida-ne'e rasik, ho postu Suai, munisípiu Covalima mós, bele envolve iha atividade hirak ne'ebé mak ADMTL iha. Atu labele izola i atu labele falta de informasaun ba maluk defisiénsia sira, liuliu ba defisiénsia matan. Iha komemorasaun ne'e, AHDMTL hetan apoiu husi New Zealand ho AVI ho osan dolar amerikanu 3.635. Durante komemorasaun ne'e, AHDMTL mós anima suku Beco ho múzika no dansa kultura. Husi munisípiu Covalima, Antoninus Malai, Televizaun Timor Post.